qui vient de disparaître à 93 ans, a marqué le paysage stéphanois par son premier mariage avec Catherine d'Asté, mais aussi par l'empreinte qu'il a laissée chez les musiciens amateurs notamment. S'il avait recruté ses premiers compagnons de route à Saint-Étienne, ce sont des générations qui l'ont repris à la guitare. Tous ces amoureux d'un protest song, Chantal Joissard a rencontré l'un d'eux. Michel Pavio, peut-être qu'il le regrette, ne fait pas partie de ce groupe de musiciens de blues stéphanois qui ont suivi Graham Allred quand il est monté à Paris pour ses premiers succès. Il aurait fallu qu'il ait 30 ans de plus. Mais de ses premiers fans, il en est, oui, c'est sûr. Je suis une vieille petite souris. Bon, j'ai eu la chance de voir 2 fois Graham Allred. Ben, quand j'étais adolescent, j'ai peut-être une quinzaine d'années, j'ai vu au Musée du Travail, donc chez Jean d'Asté. Et c'était vraiment une grande émotion. Et puis je l'ai revu à Saint-Romain-le-Puy en 98, je crois. C'est vrai qu'il nous a beaucoup inspiré. C'est quelque chose d'extraordinaire de rencontrer des gens comme ça. Surtout que c'était un baroudeur, c'était quelqu'un qui a touché à tout. Veux-tu toujours partager ton repas? Effectivement, on savait que c'était le gendre de Jean d'Asté, enfin qu'il a été le gendre de Jean d'Asté. Voilà. Il avait aussi des musiciens, puisqu'il y en a un qui s'appelle Jenny Leto, qui a accompagné Graham Allred pendant plusieurs années, qui ensuite a donné l'école de guitare, puisque j'ai un de mes frères qui a pris l'école de guitare avec lui, et après ils ont même créé ce groupe qui s'appelait Portland. Je ne sais pas s'il avait vraiment tourné la page, parce qu'il revenait quand même régulièrement chanter sur la région. Graham Allred est une influence majeure chez ses amateurs de Corinne, Gabriel et surtout Leonard Cohen. Ça a été hyper important. D'ailleurs, ça c'est l'album où il chante Cohen, entre autres. Et c'était vraiment le seul qui a réellement traduit les chansons de Leonard Cohen avec tout l'esprit. Donc effectivement, il était passeur de chansons aussi. Voilà. Et il avait, en plus d'être un interprète, bien sûr. Comme un hommage permanent, Petite Souris est toujours chantée par Michel Pavio et ses frères, les frères Pibbs, lors de leurs concerts, mais aussi à la maison. Il y a toujours une petite souris, et à ta table, elle te tient compagnie. Elle vient grignoter des miettes de mie, en tremblant de peur la petite souris. Un titre moins connu que Petit Garçon ou que la Marseillaise dont Graham Allred réécrit les paroles, mais qui dit bien comment vivait ce chanteur aux pieds nus, petite souris du showbiz, qui préférait peindre de quelques accords le quotidien de douceur, de poésie et de gourmandise. Voilà, c'est la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivi. Je rappelle l'info du